Ia somoio na·simang sakantiko anga Albert Sangma, Sastroni nama kattako sualaniona na·simangko rimchaksona kusi ong·bea. Ia somoio na·simang baksa angni sualna sienggipa topic-ara ong·aha Babilon aro dongpitigipa mondoli. Iani gimin na·simangna sualna sienga. Aro ia dongpitigipa mondolini mongsonggipa skianirangko na·simangna sualanggen. Hai an·ching iarangko knae ra·na skangba Isolni dongedilaniko man·na an·chingara bi·e a·bachenggen. Abrahamni, Isaakni, Jakobni Gitel, ia nambegipa somoio, ia nang·ni patigimin somoirangko man·e, Gitel chinga nang·ko olakkina aro nambatroroe nang·ni re·baani sepang ba·ani chinrangko nikengon chingara maironga ong·na gita nanga. Nang·ni dakchakani dongedilaniko on·pabo, nang·ni Gisik Rongtalgipani dongedilaniko on·pabo aro ridapabo. Ia somoi nang·ni patianiko nangana mitele Jisuni bimungo bi·aha. Amen. Ia somoio an·chinga namen nangchongmotgipa skie ra·ani gimin an·ching skie ra·anggen Babilon aro dongpitigipa mondoli. Iako an·ching ma·sie ra·na gita nangenga. Da·ode, Babilonni niksenggipa chinni gimin na·simangna anga ia Katchinikani ki·taponiko na·simangna anga sualangenga. Sastroonikoba sualangenga. Da·ode, Isol baksa an·tangtangko onate re·ruraniara an·ching mande sakantini dakna nanggipa kam ong·a. An·ching knaronggijagagipa aro gitalgipa skianirangko am·na nangjana. Am·na an·chingara nangja. Seng·ao re·rurana jotton ka·enggipa Isolni segimin manderangan Babilon ong·a ine an·chinga chanchina nangjana. Ga·akgimin mondolirangsa Babilon ong·a. Babilonara gisik rakgipa skianirangko chong·motan tol·e skianini chuko manderangna on·enga. Tol·e skiani churangko churang inenon ong·gija skiani, false teaching, Sastroni bikpilgrikgipa skianirang ong·a. Jekon Sastroo nikjachim uandakgipa skianirangara je skianiba ong·jamena a·palni skianirangde ukon Babilonni gisik rakgipa skianirang ine agana. Uni Isolni dongimin aro rongtalatgimin salni palo antini skanggipa salkosa maniskachina skianian ong·a. Ian Babilon mondolini, Babilonni toromni skianini mingsa niksengbatgipa chinara Sunday worship ong·a, ka·sara ripengrang. Uni gimin an·chingara da·alo bebekosa am·enga ong·ode, bebeni skianiko da·alo an·ching ja·rikna sikenga ong·ode, aro salgio dongpana inenode, ia bon·kamgipa somoio Isolni mondolini skianiona, Isolni rongtalgipa Sastroni skianiona re·bana gita an·chingara nanga. Hajal bilsirangna andalgipa chasongo, jensalo ia chong·motgipa Jisu Kristoni skianirang, Jisu Kristoni mondoli, Jisu Kristoni sninggiparang, Kristoni mondoliko rikangahaon, ritchal bilsirangnina bisongara a·rikako man·aha. Aroba uamangni bebegipa skie donanggiminrangko Saitanan indiba brangatna gita, manderangko bilgriatna, manderangko jingjengatna aro jajatna gita dingtang dingtang ong·gijagipa skianirangko ra·na ba·aha. Da·ode uni giminsa ia watatarangonigipa ua mondolini skianirangara gisik ra·na Sastroo pangchake skia. Jisu Kristoni mondolio ong·gija skianirang dongja. Jekon Jisuni sninggiparang uijachim, jeko Gitel Jisu uko uijachim, ua agitalgipa skianirangko watatarangni ja·manrango mondolina ra·na bana jotton ka·aha. Jedake Sunday worship, jedake Esther mite, jekon Astarte, Astoret, Istarte ine biming mingachim. Jekon China uko Xingmu ine agana. India-o Hindurang uko dingtang dingtang bimingchi uko minga gnangchim. Da·ode ua indakgipa maniani ua bewalrangara Sastroni a·paloni ong·a. Da·ode ia somoio Saitanni tol·e skianirang baksa nangrimpagijagipa manderangko uamanga namen ka·o nangchina ching·chatako man·gena. Da·ode dongpitigipa mondoli niksenggipa chinrangko mingprakprak dake an·ching niangskana. Number 1, Isolni mondolide Jisu Kristoni skianirangko chu·gimik jedake Sastro sea uko mania aro uko ja·rika. Number 1, salgini torom tambuko rongtalatania a·gilsako donggipa Isolni manderangko unbaksa nangrimatani kam ong·a. Gnigipa, Gisik Rongtalgipani skanggipa mikkako watataniara kamni kamal ong·e dangdike on·na gita Kristoni kam ka·chengani chin ong·a. Kristoni salgichi gadoangani ja·mano uni manderangko Isol baksa nangrimatani kamko ka·anikora Isolni rongtalgipako rudapanian chin dake mesoka. Ka·sara ripengrang, anga iako katchinikani kitapniko poraiatenga. Pentikosni somoio Gisik Rongtalgipako rubrakataniara piokgipako salgio mande ra·bee rimchaksoani chu·sokaha ine salgini an·chingna uiatani ong·a. Uni ku·rachakanga gitan ua an·tangni sninggiparangna Gisik Rongtalgipako wata bebeaha. Aro uan uni a·gilsak aro salgio raja aro kamal ong·ani chin ong·a, aro an·tangni manderangni kosako sason ka·na to nonggiminba ong·ahana. Da·ode an·ching iako maniangna. Ja·mangipa mikka aro bichal ka·e raiko on·ani jean nangrimatgipa gita kam ka·anio Kristoni bon·kamgipa kam ka·ani ong·ana. Ka·sara ripengrang, katchinikani ki·tapo rongtale sea, somai bakan dikbejok. Ia obosta ong·enganirangko, ia chinrangko nigenchimode, ia sajinma sabisi aro a·gilsako ka·saninggijani aro dratani a·gilsako a·gilsak gimikni continent-rango iarang ong·engon, iarangko nigipa aro nikenggipa manderang darangba ia salara namgipa sal ineko injawajok. Indiba darang mandeba ia salara namen dingtangjok ine uina gita man·gen. Bichalni somoio an·chingni mokordomarang maidake ong·nasienga? Isolni mikkango da·o an·chingni bebe ra·e chadenganiara maikai ong·gen? An·chingara an·tangtangni ka·tongrangko name dake sandirikkie niengama? An·chinga gisik pil·e pap ku·rachakanichi an·tangtangni paprangko bichalona skang watatsoengama? 1 Timoti odhai 5 pod 24 ong·ana. Jedakode, ka·dimeatani somoi sokbahon uaranga kimitako man·sranggen. An·ching ian dal·gipa mikrakatani ong·a. Uni gimin skanggipa, gnigipa aro gittamgipa sa·grerangni nama kattarangara ia niksenggipa chinrang ong·a. Ia bon·kamgipa somoio sagalni an·chengrang gita a·gilsako mandeni jelbra jelsuani ong·genchimoba, a·gilsako toromrang bang·genchimoba, ma·malrang bang·genchimomangba, ia bon·kamani somoiode, ia sagalni an·cheng gita a·gilsako mande jelbra jelsuanira ia dol gnini gisepo soknasienga. Na·ara Isolni mondolio ong·gen, ba ong·jaode Isolni mondolini bikpilgrike ranta ka·ani aro manianirang, ale cha·anirangko ja·rikgipa Babilonni toromosa na·a ong·na man·genga, ba ong·nasienga. Uni gimin ia dol gnini giseponi na·a bade dol ong·nakenga? Iba iako an·ching niatchengna, skanggipa, gnigipa aro gittamgipa sa·grerang, ia sa·grerangni nama kattarangara ian chonmotgipa, bebegipa, dongpittigipa mondolini mingsa niksenggipa ian chin ong·a. Uni gimin Babilonni mondoli, Babilonni mingsa niksenggipa chinara ong·aha Sastroo donggijagipa manie ale cha·anirang aro maniani ua salrang, jedake Sunday, uade Sastroni ong·ja, jedake Easter Sunday, ian dake dakgiparang. Indiba ia chonmotgipa dongpittigipa mondoli, iano dongpittigipa inenon chonmotgipa mondolide skangon dongaha. Seventh Day Adventist-de Protestant torom ong·ja. Seventh Day Adventist-de skangonin donga. Indiba jensalo andalgipa chasong sokbahaon, papni mande a·gilsak gimikni kosako sason ka·ahon, pilak rajarangni kosako, a·song sason ka·giparangni kosako, bilko jakkale uamangko, uarangni kosako ga·krepahaon, ua parake olakkina gita man·jaha. Indiba bon·kamani salo, ia dongpittigipa mondolini gimin, Parape odhai 12 pod 17 rongtale agana. Ia dolkosa Saitanara ka·o nangbee dakrikna re·angaha, ine agana. Maini gimin ka·o nangenga Saitanara? Maina uni dongimin salko manipajani gimin. Uni ge·etenggipa niamko manichina, jekon a·gilsak manderangara manienga aro ja·rikenga jrojro. Indiba ia dongpittigipa mondolini member-rangara asol chonmotgipa Isolni Mes bi·sani janggini ki·tapo bimung seagrigiparang matburingko olakkijawa. Indiba uamang dongpittigipa mondolini kimkim mangrakgipa, bilakgipa, bebe ra·giparang iarang ong·a aro ong·gen. Aro ia doloniko Gitel Jisuara 1444 manderangko aro basena sienga. Aro iako baseanira mandeni sikachio pangnaba re·bajawa. An·chingni janggi tanganio, Gitelni gimik gita nianio ka·dongna man·gipa aro maming dakeba ga·akjawa, indakgipako Gitel Jisu 1444 ua dolona rimnapna sienga. Indiba an·chingara maironga mande ong·na nangenga. Aroba gnigipa mikkangko an·chingara man·na gita sengsona aro bi·na gita bimchipna gita nangenga. An·chingni ganding chinding, an·chingni aganani bewalrang, an·chingni janggi tanganirangara maironga dingtang ong·na gita nangenga. Ka·sara ripengrang, da·alo skanggipa sa·greni nama katta, gnigipa sa·greni nama katta, gittamgipa sa·greni nama katta gabatchange 666 nambarko skina man·ja. Ia sa·gre sakgittamni nama kattako gabatchange Babilonni gimin uina gita amja. Sa·gre sakgittamni nama kattako gale ia an·chingni Kristian bebe ra·giparang bangbang ong·atako man·a. Uni gimin asol chonmotgipa Kristiande, chonmotgipa dongpitigipa mondolide, ia sa·gre sakgittamni nama kattako tik-tak uno sea gita skigen. Iano indake aganenga Evangelism jak 223-o. An·chingni skanggipa, gnigipa aro gittamgipa sa·grerangni kattarango bebe ra·anira kakketan ong·a. An·chingni re·ani ramao dal·gipa chinrangara jitatna man·gijagiparang ong·a. Ia bebeni krongrangara jringjrotna baik kamgipa a·brirang gita kim·kime chadenga. Anga poraiatna, ia bebeni krongrangara jringjrotna baik kamgipa a·brirang gita kim·kime chadenga ine iano aganenga. Da·ode indakeba aganenga, mande sakanti ua chugipa biapni sepangona re·ange iko rikani pangchakanirangko name dake nienganikoba Isolara mikjumango Sister White-nako mesokaha. Mitamrang ka·srokbee bakan uanona gadoangaha ine agana. Sakgipinrang ua pangchakanirangko jerakate roahana. Ukoba ua mikjumango nikaha. Uko namdapatgenchimode ua chugipa nokara namen namgen aro manderanga bilongen kusi ong·batgenchim ine uamang aganaha. Mitam manderang ong·gonenba krongrangko name dake niaha aro uarangko mangrakgija songdoa ine jerakatahana. Da·alo ia chasongoba manderangara dolgni donggen. Namen serious ong·gen, Isolni kattako gisikko nange bimchipe on·kange uamang manigen. Indiba dolsade ong·a pangnan jerakatgipa aro jegrikpilgipa dake donggen ine agana. Unigimin iano mikrakate aganengachim. Indiba ua chugipa noko dongenggipa pilakan ong·na sibile kimkim chadengenganiko anga nikaha ine iano Sister White-ara uni vision-o Isolni nikaniko indake palatengachim. Maidakena aganenga, pilakan ong·na sipile kimkim chadengenganiko anga nikaha, aro uamanga uoni ong·gonpilgiparangko ka·dongataha, aro jerakate aganjachina gita uamangko beng·aha. Maina Isolara nokrangko rikna namen changbegipa ong·a, aro uamang unbaksa dakgrikengachim. Uamangna an·tangtangko chugipa nokona sokatbagipa Isolni aiao inmanpilgipa kamrangko mingprak mingprak nipilataha. Aro uamang damsan salgichiko nigitoe gam·bea ku·rangchi Isolna rasongko on·aha. Ian jerakatenba chugipa nokoni ong·gone katgiparangko gisik nangataha, aro uamang an·tangtangko onate changsatai uchina gadoangaha. Ian Sister White-ni uni nikgimin mikjumango Isolni mesokaniko ua nikaha. Aro indine ua aganangkuaha, uniko ua Kristoni skanggipa re·baani gimin angna mesokaha. Sister White-na iano mesokahana. Jisuni rama tarisochina gita Johankoara Elijani bil aro gisikko on·e watatsoahachim. Johanni sakki on·aniko jegalgiparangde Jisuni skia namgnirangko man·pajawachim. Uni re·baani nama kattako uamangni warachakpilanian uan Messiah ong·ani mesokgipa bilakbegipa sakkirangko ra·chakgijagipa obosta uamangko ga·akataha. Johanni skiprakaniko jegalgiparangko chel·batroroe re·angchina gita Saitan dilangaha. Aro bon·kamao uamangan uko chisolo datkapaha, iako dakanichi uamangara Pentekosni salo patianiko man·pajaha. Jean uamangko salgini torom tambuona dilanggenchim, torom tambuo dongpenggipa barani grinara Jihudirangni boli on·anikoara ra·chakani ong·jawaha ine uamangna mesokani ong·achim. Iano rongtala, Jihudirang da·alo Jisu Kristoko jegale uamangara Isolko olakkienga niam gitchamo. Uamang maming salba jokatako man·jawa. Jisuko ga·batchange, Jisuchiko janggilate jokatani maming salba re·bajawajok. Beben ua manderangara changsao Isolni seokgimin manderang ong·achim. Indiba Jisuko jegale uamang da·alo songnokni a·pal ong·aha. Torom tambo dongpenggipani ba·ra grinaniara Jihudirangni boli on·anirangkora ra·chakani ong·jawa ine uamangna mesokani ong·achimna. Dal·begipa boliko on·man·aha aro Pagipako namnike ra·chakman·ahachim aro Pentekostni salo re·bagipa Gisik Rongtalgipan uni sninggiparangni gisikrangko ia a·gilsakni torom tamboniko salgini torom tambona dilangaha. Jeran Jisu an·tangni sninggiparang uni namgniko man·china gita an·tangni an·chiko on·chakanichi napangaha. Indioba Jihudirangde mitmat mitmat dakpilgipa andalanio watangako man·aha ine agana. Jihudirangde name knarikna mitmat mitmat dakpilgipa andalanio watangako man·aha. Rongtale ino aganenga Jihudirang ine bang·batan Seventh Adventist-ko matnanga. Indiba ianode Jihudirangko aganskaenga, Sister Ellen White-ni mikjumango mitmat mitmat dakpilgipa andalanio Jihudirangko watangako man·aha. Mane Jisuko uamang janggilataha. Uamanga janggiko jokatna kam ka·ani gimin uiani pilakkon gimataha. Aro gamchata grigipa uamangni boli on·anirangkon ka·dongangkuahana ia manderangara. A·gilsakni torom tamboni palo, salgini torom tambuosa gamchatbatskaha. Indimangba uamangde ua dingtanganiko uijachim. Uni gimin uamanga Kristoni rongtalgipa biapo nangrimatani kamko ka·ani namgniko man·pajahachim ine aganenga. Ka·sara ripengrang, da·odikoba an·ching mingsa niatna. Torom tambu aro Sabatni gimin skianirangba dongpitigipa mondolini niksenggipa chin ong·gen. A·gilsako jedake toromrang ma·malrang bang·genchimoba, je torom an·tangtangko iasa chong·motgipa Kristoni mondolini a·kanggenchimoba, Sastro Daniel aro Parape·ani kitap rongtale agana, Isolni dongpitigipa mondolide torom tambuko skigen, aroba Sabat salko manigen aro rakkigen. Uni gimin torom tambu aro Sabatni gimin skianirangba dongpitigipa mondolini mingsa niksenggipa chin ong·ana. Ianoba vision-o indake mesoka. Isol ia vision-ko Sister White-na indake mesoka. Anga indake nikaha je, Isolara Sabat salko snigipa saloniko antini skanggipa salona dingtangatgenchimode da·o salgini torom tambuni rongtalbatsranggipa kutturio dongenggipa sakkini rongplengo segimin Sabat manichina ge·etanikoba dingtangatgnokchim. Sister White-ara bini vision-o, bini a·gilsako dongmiting somoio bia jensalo a·gilsako biara indake an·tangni kutturi dongmiting somoio biko mikjumango rimangaha, rimdoangaha, aro una mesoke on·aha. Da·ode ua Isolni ge·eta mingchingo Sabatkoba nikaha. Da·ode ua Sabatko dingtangatgenchimode, ia a·gilsako papni mande, Pope-ara uko dingtangatgenchimode, indide Isol an·tangni niamko, an·tangni jakchi tangchi segipako gimatkuja. Da·alo manderangni agana gita Jisuko dingtangataha, watatarangko dingtangataha ine agananira namen wrong ong·a. Indiba uko Isolni jakchi tangchi segipakode Pope-sa dingtangatna jotton ka·aha, krengaha. Indiba uko dingtangatna man·ja. Mane Isolni jakchi tangchi rongpleng dotgnio segipa salgio dongenga. Mane Isolni singhasonan uara jringjrotna ong·a. Uandake uni niamba, uni ku·sikoni ong·katgipaba jringjrotna ong·a. Uko dingtangatna gita man·ja. Uni gimin Isolni ge·eta mingchingde uan baiba jedake Isol a·bachengo uan donga, uan da·aloba aro jringjrotnaba uan donga. Aro iako Sister White-na uko mesokaha. Sabat manichina ge·etanikoba Isolara dingtangatgnokchimna uakoba bia nikbaha mikjumango aro uanora indakesa seeskachim. Angni antini skanggipa sal Jihova, nang·ni Isolna neng·takani sal Sabat ong·a. Maidake agangenchimna? Indakesa seeskagenchimna uko dingtangatgenchimode. Antini skanggipa sal Jihova nang·ni Isolna neng·takani sal uasa Sabat ong·aha, Robibar salsa neng·takani sal ong·aha ine seaniko nikgenchimna. Indiba indake ong·ja. Indiba sakkini rongplengo Isolni jaksichi seenbako Sinai a·brio Mosena on·gipa apsan seanikosa anga nikaha. Iano Sister White-ara uni vision-ora ua Isolni jaksi tangsi seanikosa nikaha namo. Chong·motgipa Sinai a·brio Mosena on·gipa. Uan indake sea gnangchim, indiba snigipa sal Jihova nang·ni Isol neng·takani Sabat sal ong·a. Rongtalgipa Sabatan Isolni chong·motgipa Israel aro Isolko bebe ra·gijagiparangni gisepo dingtang rikatgipa pakma ong·a. Aro mikkangchiba ong·angkugen ine anga nikaha. Aro Sabatan Isolni ka·sara sengsoenggipa rongtalgiparangni ka·tongrangko nangrimatna gitaba namen dal·begipa jajani ong·gen. Sabatni gimin uipagijagipa aro uko nikpagijagipa Isolni dedrangba gnang ine angna mesokahana. Inoba ia vision-o Sister White-ara uko nikana Isolni mesokanio. Ino nikaniko aganenga. Uamang uni gimin ma·siataniko jegaljahachim aro dukni somoio a·bachengo Chinga Sabatni gimin chu·gimik aganprakna re·ongkatangon Gisik Rongtalgipan gapaha. Ian mondolirangko aro bimingna mangmang Adventist ong·paigiparangko bilongen ka·onangatgen. Maina uamang Sabatni bebe ong·aniko jegalna man·jawachim. Aro chingni aganenggipa kattaranga bebe ong·ani Isolni segimin pilakan ma·sigen. Aro uamang an·tangtangni dongenggipa mondolirangoni ong·kate katbaenba an·ching baksa arik sanalaniko chakrimpagen. A·gilsakko tonualko karap ong·aniko sabisi aro dal·begipa jajrenganiko anga nika. Maidake aganenga, iano rongtale katchinikani ki·tapon dine aganenga. Sister White una uni vision-o nikaniko indake talatenga. A·gilsakko tonualko karap ong·aniko sabisi, ino sabisikoba aganenga, da·o pandemic, COVID ia gimikko man·gopemo, aro dal·begipa jajrenganiko anga nikaha. Denggugipa manderanga chingasa uamangni kosakona indakgipa sastiko ra·bani chanchienba damsan agan chanchigrikaniko dake namgijagipako chelatna gitade an·chingko ia a·gilsakoniko gimatoksrangna nanggen ine chanchitokgen. Evangelism, Early Writings, a·bachenge seanirang jak 33oni 34ni poraiode nikna gita man·gen. Uni gimin pilak chonmotgipa olakkiani pangchakanira Sabatan ong·a. Ka·sara ripengrang, Kristian toromode chonmotgipa maniani pangchakanide Sabatan ong·a. Chonmotan Jisu Kristoni jokataniko man·e an·chingara ka·sae uni niamko maniskanian an·chingni dakna nanggnigipa ong·a. Isolko olakkigijagiparang jringjrotna sigijagipa ong·jawa ingipa skianiba mingsa niksenggipa chin ong·a nane. Da·ode maidake aganenga, Isolko olakkigijagiparang jringjrotna sigijagipa ong·jawa ingipa skianiba mingsa niksenggipa chin ong·a. Isolni niamko pe·anichi Adam Eden barioni wa·arikatako man·aha. Boljanggini samtangtangchi rikrak rikrak dake ching·gipa tonualko donako jedakode uamang Adam aro Hobako jaksnile uni biteko ake cha·enba papi ong·e jringjrotna sigijagipa ong·jawa. Isolni pilak ge·etanirangko manigenchimode boljanggini biteoniko cha·na man·genchim. Adamara manigijanichi ga·akaha aro ua barini jatchio donggipa janggiko, ine aganengamo, janggiko on·gipa bolni biteko cha·naba jatrangko an·sengatani on·gipa uni bijakrangko jakkalna man·jaha. Isolni niamko pe·ani a·sel Adam mandike wa·arikako man·aha. Uni gimin da·alo ka·sara ripengrang, an·chingara maidakgipa salo janggi tangenga. Hai an·chingara simsake, an·chingara mikkangchi re·mikkangna, ja·ku ga·angna, Isolo gisikko nangbate an·chingara bi·angna, aro bebe ra·aniko dakangkuna, aroba pangnaba poraikugija an·chingara gita dakpile an·ching Sastro gisik nange poraina, pangnaba bi·kuja gita dakpile an·chingara bi·aniko an·chingara gisik nangbate bi·angkuna. Maina sal somai namen kan·dikbejok ka·sara ripengrang. Ia ong·enggipa obostarango da·alo manianirangkoba, an·chingko dratanirangkoba da·alo ia nikna a·bachengejok a·gilsak gimiko. Uni gimin ka·sara ripengrang, Kristo bebe ra·giparang, joknani an an·chingna nangchongmotgipa ong·ani an·ching uienga. Aro an·chingara hai gisikko nangbate an·chingara Isolko am·na, dingchikbate, mangrakbate, Isolko olakkina gita dakchakaniko man·a Isolo an·chingara gisik nange bi·angna. Ia kan·dikgipa agananiko anga bon·atna, Jisuo Kristoni patianiko man·a an·ching bi·na. Salgio donggipa Apa, nambegipa somaina nang·ko mitela, nang·ni patiani aro ka·saani simsakanina mitela. Ia somaina nama kattako sualatna cholko on·aninaba mitela. Iako bon·atna skang mitele Jisuni bimungo bi·aha. Amen.